Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu sára duniyar musolman beggúnoré Eid Mubarek. Aijja 31 tarík, 3 mac, 2025. Aijja onorár muúntun endilla kessú hotá hoiyúm, furá Ruáingga zati beggúnottún fúnon nan zorurot, endilla kessú hotá hoibólla onorár muúntun házir óiyi. Aññí bái en táki de Malaysiar mazé. Malaysiar mazé aijja 31 taríkor din Eid foriyóre, Eidor din soler. Tóile aijja behíssa din, behíssa decór mazé aijja Eid foijjé. Tóile añára uggúa endilla Ruáingga zati, duniya yiánor mazé zedún zati ókkol asé, zedún koum ókkol asé, iín beggúnottún kúci, cánti añára Ruáingga ezzat baade endilla Eidor mazé. Tóile añára kiyólla cántir torof, cántir zagar mazé zai nofarir, yián aijja añára onorá beggúne fúañti sai. Añára endilla Eid ailé añárár bafdadar amólor lóti añárár yar agor zindigir mazé cánti accíl né Arkanor mazé? Aññí zodi ke onoráre héen hoilé, kessú kessú maincé accíl héen hoibó, ar kessú maincé no accíl héen hoibó. Aññí hoiyúm de, añára Ruáingga Arkanor mazé yóntu 500 bosór, 700 bosór age lóti no accíl cánti. 1784-or mazé cúru goijjé de añárár azadi ziyán asé, añárár rait ziyán asé, yián lefélaibólla cúru goijjé de 1784-or mazé lóti. Tóile híyar age yó honó cánti no accíl. Tóile añára Ruáingga iín cánti hoóñtte accíl? Yián tuaitó sailé báiyain, zeéñtte ze amólor mazé añára Ruáingga zati ibá faári koum accíl, faáror mazé uggúa sanfuza koum accíl, yóntu 1400 bosór age. 1400 bosór thaimor mazé, nobir thaimor mazé, héçe sáhaba keram ókkol zaiyóre añárár hañsé dawot foóñsail de, híyar age añára Ruáinggaye uggúa dórmo sára koum accíl. Arkanor zaga híyanor mazé tákito faári koum hísafe. Tóile yóntu 1400 bosór age nobi zonor fore sáhaba keram ókkol dawot dibolla neille de thaimor mazé Bormar uziyo tará giíl, héçe zai Cinat giíl, Bormat giíl. Toi Bormar mazé añáráre Arkanot zaiyóre dawot diri Islam manaiyé de, yá lóti, ze thaimor lóti añára Islam dórmo manir, hé thaimor lóti añára cánti uçí giyé goi. En endilla razuan añára saáiyore ailé báiyain, añára musolman óiyi de híya lóti añára Ruáingga hodin cántit nái. Añára híya lóti razuan saái saái aiyóre eddúr foijjonto aññí saáilam de, yóntu dui ek bosóror bútore añára Ruáingga ekkaná gorí cántir torof zaibolla rasta fail. Zendilla niki añárár Abu Ammar sáfor mehénnotor zoriya añára ekkaná gorí cántir torof zaibolla rasta failam. Kintu añárár cánti híyano asimor mazé tuána aiyóre báca leigiyói. Acá nogorídde muúmikká añára abar cántir torof zai faijjum de híyan. Añáttun berkúl acá hoóde híyan nái. Kintu añáráttu endilla uggúa thaim foóñiccé gái de, añáráttu zodi ke cántir torof, cántir rastar mazé za forer héen hoilé, abar añára Ruáingga zendilla yóntun 1784-or mazé añára Ruáingga ettefak hísafe accíl, héndilla zodi ke añára abar noiya gorí ettefak ói farir héen hoilé, incáallah e hátgana acá lagibó, añára Ruáingga abar nizor decótta hoi boni faribó de híyan. Tóile añárar dec hoçé, añárar decólla de ham goríbo héen hoór kessú kessú maincé. Añárar dec ela ar zonor átot, ze thaimor mazé hókumotor átor mazé accíl, hókumotor átottún añárar raáil loite ekkaná gorí cúde accíl. Tóile añára yala cúde rasta zennú asé, hénnu hárai felaiyí. Añáráttu ar cúde nái. Kiyá dhahañtor átor mazé de tólla, dhahañtor átottún nizor hók loón héen hoilé yián beci muckil. Zendilla ehónor thaimor mazé Bangladecór hókumote hoitó saádde añára Ruáingga zati iínoré Arkan Armir átor mazé gosái dibou. Arkan Armi hoóde íba ki? Yián honó dece bafi nosár. Tará noó ekkán decór hókumot, noó uggúa honó ekkán decór azadi faiya uggúa koum, tharenza koum, berkúl noó. Etará yar ageyó báca dhahañçi gorí ferólla de gorí Bormáttu zaga ekkán hári loi faijjé héen gorí Ruáingaré ṭhéli niyalai diya bái. Zaga ekkán hári loi faijjé héen gorí aijja tará híyanor girós noó. Tóile añára Ruáinga zati iínoré Mogoré hondilla gorí gosái dibou de yá ekkán añáráttu báfi saá foribóu. Dhahañçor átor mazé manúic ódun gosái diyé héen gorí óde ar dilloi malam maribóu de héndilla surot. Añáráttu zodi ke añára dec banai, añára azazi loiyóre zodi ke táa forer héen goillé, ó fura Ruáinga zati ókkol, onoráre aijja aññí Idor dinor mazé bicí gorí rikuwes gorí hoóir, zar boitta te buzíyoré, zargá te báfiyoré, añára azazir torof zati mone hoilé ettefakor rasta ókkol tuwó. Honó kiyór acá nogoijjó. Honó kiyé añáráre azad gorí di nofaribóu. Honó kiyór añára acá gorí di héen hoilé añárálla bekufai. Aijja duniyar mazé etó cót dhoilla, etó azar dhoilla zati koum ókkol asé de, añára Ruáingar dóil besáhara betor koum nái. Nái héen hoilé faribá. Asé gorib decór manúic asé, dec sára manúic nái. Decóttu niyalai der, tará rifuzi boni zar decór mazé asé, taráre marum goittó saádde, kintu marum gorí nofaré. Añára Ruáinga endilla besáhara, Ruáinga namor honó ekkán decór mazé ekkán aijenti kaáth ola, yáni IRC ola, lal kaáth ola manúic nái. Eén óile añára buzí fari de, añára fura Ruáinga zati guñça beggín añára báca. Tóile zodi ke añára héndilla báca óiyi de óile, añáráttu zodi ke azazir torof zaa foredde héen goillé, añáráttu abar giyói de thaimor gún ekzonor hosúrire ekzonor íkka nosai endilla Idor thaim loiyóre, añára beggúnoré ekzonoré ekzon maf de félaiyóre, abar aiyó noiya gorí cúru gorí añára zindigir azazi, añára decór azazi, añára Islam dórmor azazi tuaibólla abar cúru gorí tuai. Tóile aijjó rasta asé, zendilla rasta asé, honnúa rasta héen goillé, añárar Arakan Rohingya Salvation Army Arakanor bútore aijjó asé, añárar Arakan Rohingya Salvation Army ó din háñzi zaibói goi, zedin Arakanottún Islam dórmo manoiya fúrai zaibói goi, duniyar mazé Ruáinga hoi nam mithi zaibói goi, hédin añáráttu Arakan Rohingya Salvation Armyre nolaibóu. Arakan Rohingya Salvation Army hítara ki goittó zodi ke duniyar mazé Ruáinga zati hodíba notáile, Arakanor mazé Ruáinga zati hodíba notáile, duniyar mazé Ruáingar nam zodi ke háñzi zailé goi, añáráttun Arakan Rohingya Salvation Army ibáre nolaibóu. Etodin foijjonto kayem tákibou, alhamdulillah. Duniyar bútore zedún añár Ruáinga zati añár abas fúnodde asó, fottí ezzone dua goríba añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armylla. Etará aijjó larái gorér, muúmikká goríbou, giyói de thaimot goijjíl. Tóile añára ekkán bóroca rakí fari de, honó ekdin añáráre zodi ke decítta mani lowa foré, azazi diya foré héen goillé, e ARSAr nam loiyóre añáráre azazi diya foribóu. Incáallah, yíanor mazé añára 100 mazé 10% óile añára bóroca rakí. Tóile last orottor mazé onoráre aijja ó hotágan abbar hoiyúm aññí, añára duniya yíanor mazé añára Ruáinga zati háçettu 70 lak así. Háçettu 70 lak Ruáinga iínoré añdáttun fot daháibolla, zendilla bekufottú salák goríbolla, añára añdárottún foór niyalaibólla uggúa manúic añárar bútottu uthíle íba honnúa? Abu Ammar Jununi. Añárar Abu Ammar Jununiye 70 lak maincóre, añdá maincóre daháibolla, añdárottú foór niyalaibólla kucíc goijjíl de endilla uggúa añárar Abu Ammar. Añára híyo uggúaye kiyóre hóraf goijjíl, kiyóre gom goijjíl, yían saái nofaijjúm. Fura Ruáinga zatire hoóidde aññí. Ó báiyain, uggúa manúic insáf goríte ekkán insáf goijjé héen goillé hámaká ekzonolla bór, ekzonolla fatol, hámaká óibou. Tóile añára híkka nosai. Uggúa maincé añára fura 70 lak maincólla ham goittó lagíl de héndilla uggúa manúic, aijja añára 70 lak maincé uggúa maincóre añára basai rakí nofarir. Saiyó na, Bangladecór mazé 12 lak ottú 14 lak añárar Ruáinga zati asé. Onorá fottí ezzone ekkán ekkán abas tuló. Abu Ammar hoóde íba hóraf manúic noó, híbaye añárar fura koumoré basaibólla saiyé dé. Añárar fura koumoré rasta daháiye dé. Endilla uggúa koum, endilla uggúa manúic héngori tuáñra dahó na. Bangladecór hókumote noó, duniyattú dé yá uggúare niyalai diya foribóu. Yá uggúa añárar sóiyi manúic zodi ke tuáñra sabut gorí deháile. Duniyar mazé añára 70 lak así. Háit lake añára sabut gorí deháiye na. Manúic híba uggúa añárar híru. Manúic cíba uggúa añárar fottí ezzon Ruáingar hoillá. Aziya añára id gorí deri, añárattú aijja id ógiyoi deri. Añárar hírowa, añárar hírowa hoçé, yían onorá saiyó né. Giyói de bosór idor mazé añárar muúntu asé id mubarak zanaiyé de. Aziya e bosór idor mazé ziyólor bútore duniyar hába uddá no far. Añára fottí ezzon Ruáinga id gorí ki goittám? Añárattú kiyór id? Añárattú kiyór id? Zennúa añárar bafor bodoli baf accíl, añáráre rasta dahá diyé, azadi ki hoó de yían siná diyé, añárar házaro báiyaindóre training diyóre Mog Bormar loi larái gorá cíkaiyé, manúic cíba aijja añárar hañsé nái. Añárattú kiyór cánti? Ó mor Ruáinga zati ókkol, dilottú cánti hoó de yían háñzi giyé goi. Tóile bicí gorí last ortór mazé aros gorí de duniyar kune kune zedún añár Ruáinga zati ókkol asó, fottí ekzone Abu Ammarolla abas tuló, fottí ekzone Abu Ammarolla dua goró, Allaye añárar hañsé abbar Abu Ammaroré firai aní douk koi. Tóile mor báiyain, hotáre lamba no hoiyúm, eddúr mazé fúrai diyúm. Acá gorí de aziya añár hotáttu onorá kessú hotá buzí faijjó, añár hotá eddúr mazé céc gorír. Añár murubbi ókkol, añár bái boin beggúnoré añár dilottún assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak.